po, sir. Hello, good morning. Sabado yun, di ba? Sabado. Hello. Pwede ka rin, pre, basketball court. Morning. Diyan, diyan, diyan. Maganda. Maganda, maganda. Covered court, covered court, pre, diyan. Thank you. Thank you very much. Hello, sorry, I forgot you. Jose Rizal. Filipino hero.